Árið 1869 var tímamóta ár í sögu íslenskra kvenna. Hinn 7. júli það ár var boðað til sérstaks kvennafundar að Ási í Hegranesi í Skagafirði og bundust þær konur sem til fundarins komu samstöðu og settu sér þar stefnuskrá. Þarna að finna upphaf kvennfélagahreyfingarinnar á Íslandi. En með því að skýra opinberlega frá þessum fundi og samþykktum hans varð grein birtist í Norðanfara, hvatning til kvenna land allt til samstöðu þau málefni sem þær töldu brýnust. Fundar samþykktir Hegranes kvenna beraðis vitni að þær eru hluti af sjálfstæðisbaráttu þjóðarinnar, en einn þáttur hennar var vakning meðal almenning sem bætta búskapar og atvinnuhætti, endurreisn íslenskra tungu og virðingu fyrir þjóðlegum verðmætum. Þá var og gerð krafa bætta almenna menntun svo hver einstaklingur fengi að njóta sín. Í Skagafjarðarsýslu bjuggu á þessum tíma 4552 en í Reykjavík 2024. Rípur prestakall hér í Hegranesi var eitt hið minnsta á landinu og fámennasta og kannski ekki margt sem það gat gefið umheiminum en það var öðru nær. Í þessari litlu sveit virðist jarðvegurinn hafa verið frjórri en í mörgum stærri byggðarlögum fyrir framfarir og nýjungar í félagsmálum. Það því forvitnilegt að kanna hvers vegna fyrstu samtök kvenna hér á landi urðu til einmitt hér í þessari sveit. Til að átta sig betur á hvað var til þess að konur létu til sín taka með þessum hætti þarf bæði að líta til þjóðmálabaráttunnar hér á landi á þessum tíma og erlendra menningarstrauma. Nýtt gildismat, nýjar stjórnarstefnur og áhrif iðnbyltingarinnar komu af stað nýjum og róttækum hugmyndum hér á landi jafnt sem annars staðar í Evrópu. En hvað var að gerast í Skagafirði á þessum tíma? Margt og merkilegt. Fyrsta lagi þá voru Skagafirðingar mjög duglegir að taka þátt í þeim umræðum sem fóru þá fram efla búskaparhætti, upplýsa fólk ný tæki og tól sem voru að koma á markaðinn í kjölfar iðnbyltingar, alls konar búnaðartæki og heimilistæki sem fólk var svolítið feimi við að vera að kaupa sér inn frá útlöndum, rándýrtæki og þetta. Það var mikið rætt sjálfstæðisbaráttuna. Menn voru mjög ákveðnir í því að hérna og hápólitískir í þeim umræðum sínum að efla djörfung og dugum sem maður segir og það felst í því að drengir sem fóru, sérstaklega drengir, það voru ekki margar stúlkur sem fóru til náms til útlanda, sendu heim upplýsingar, rit, tæki sem voru svona ný af nálinni og svona hugmyndir, ferskar hugmyndir frá bæði Danmörku og Englandi og Bretlandi, Bretlandseyjum má segja, og utan frá Evrópu. Komu straumar og stefnur sem að hérna, menn höfðu ekki svo sem rætt kannski mikið áður en og þó alltaf eitthvað því þetta við höfum alltaf verið sambandi við útlönd, það ekkert nýtt. En þarna voru svo margir að fara á Skagafirði, ungir menn, sennilega einhver svona hvað maður segja, bylgja, fróðleiksfýsn, kvatning frá eldri kynslóðum og það voru margir sem að stóðu þar frammarlega í flokki eins og Einar á Hraunum og Ólafur í Ási og margir fleiri Séra Þorkell, Bjarnason og fleiri sem að, hérna, sem voru bara endalaust að hvetja fólk til dáða. Og hérna voru í sambandi við þá, bæði bréflega og sendu þeim sennilega farareyri í stundum. Til baka komu svo upplýsingar sem að þessum piltum þótti mjög merkilegt, samanber greinina sem að Jón Andrésson Hjaltalín þýtti út í Englandi. Grein sem að læknir að nafni Wilkinson hvatti til að hann þýtti á íslensku og sendi til Íslands. En þessi grein er stórmerkileg, hún heitir nokkur orðum hreinlæti. Og er þá sá taktur slegin að hvetja fólk til þess að hugsa að lífsafkomu sinni, hreinlæti og þrifum innan hús og bara nýjum hugmyndum hvað er hættulegt sem við vorum stöðugt að gera og nota. En hver var hann þessi Jón Andrésson Hjaltalín sem ritaði grein jafn sjálfsagðan hlut og hreinlæti sem átti eftir að hafa öll þau áhrif sem seinna komi ljós?
Hann var vestfirðingur, fættur á stað í Súandafirði í mars 1840 og varð síðar skólastjóri nýstofnað skakfræðaskóla handa norlendingum á Möðruvöllum í Hörgardal árið 1880. Hann fór á samt konu sinni Margréti Guðrúnu, dóttur Jóns Thorsteinssonar landlæknis, til Lunduna 1866 og þau byggu þar til 1871. Hann hafði ýmis ritstörf og kennslustörf á hendi í Englandi, hélt fyrirlestra Ísland og íslenskar bókmenntir bæði á Englandi og Skotlandi og aflaði sér þess álits að hann varð undirbókavörður við Advocates Library í Edinburgh og síðar við háskólabókasafni þar. Jón Hjaltalín ritaði og lét prenta fyrir áeggjan og fjárstuðning útlendrar tignakonu, greifinunnar Önnu de Noailles, ritið nokkur orð hreinlæti árið 1867. Hún hafði hins vegar aldrei séð Ísland og vissi varla hvar það var, en gerði þetta eftir tilmæli vinar síns, Dr. Garth Wilkinsons læknis. Það höfðaði strax til allra. Já. Og hérna, Ólafur Ási, sem er þá þingmaður, þetta er sem sagt á sjönda áratögnum, hann er þingmaður skaffæringa, hann kemur heim í ás með þetta rit, þessa þýðingu, og Sigurlaug les þetta og virðist ekkert hika, hún bara kallar á stúlkurnar næsta sér, húsmaður í næstu heimilum og boðar þennan fund sem þú talar í upphafi. Og þar ekki bara verið að ræða einhver basl og búskap, heldur líka hvað má betur fara innan hús, hvað má vera, hvað lagi, hvað ekki lagi, hvað auðvelt að laga til, hvað tæki og tól standa okkur til boða sem við getum létt undir í heimilinu, hvernig getum við varðveitt íslenska menningu og þá ekki bara þjóðulegan klæðaburð, heldur líka tungumálið, það rættu það á þessum fundi og það kemur fram í norðanfarað þessi fyrsti fundur og svo næsti fundur sem að þær höfðu, heldu og það eru mjög merkilegar heimildir hvað þarna var rætt. Það var ekki bara semst verið að tala réttindamál kvenna, þótti það hluta af þessu, allt saman. Já, var farið að tala réttindamál kvenna á þessum tíma? Já, þær hafa kannski ekki hugsað að þannig að það sé, þetta var ykkur sérna, það var ekki aðalatriði þarna, en það var virkilega að tala það. En hver voru þau þessi hjón sem höfðu svo mikil áhrif á samtíman í Skagafirði og eru minnst fyrst og fremst fyrir brautryðjenda störf að félagsmálum kvenna? Sigurlaug Gunnarsdóttir og Ólafur Sigursson er síðar varð hreppstjóri og þingmaði Skagfirðinga hefja búskap að Ási í Hegranesi árið 1854. Mikið jafnræði var með þeim hjónum. Sigurlaug var fætt á skíðastöðum í Laxárdal í mars 1828 og var sagt hana að hún væri hinn mesta atgervis og fyrirmyndarkona, gætt ágætum hæfileikum og námsfús, vel að sér í kvenlegum hannyrðum og heimilisiðnað og vefnaði er hún vann sjálf. Ólafur var 6 árum eldri, fættur að Ási í Hegranesi. Hann var sagður mikill starfsmaður, hagsýtt framframmaður bætta búnaðarhætti og starfaði einnig að félagsmálum bæði innansveitar og utan. Þau hjón voru miklir kvata menn aukinnar menntunar og var fyrsti kvennaskóli hérasins til húsa að Ási. Og eftir að sáskóli var lagður niður í Skagafirði, tók Sigurlaug ungar stúlkur til náms á heimili sínu. Ná frændi Ólafs í Ási var Sigurður Guðmundsson málari sem kom mjög við sögu kvennabaróttunar á þessum tíma. Hann kemur þarna í Ás nokkrum árum fyrr og þá búin að ræða mjög mikið og sínar hugmyndur hvernig megi glæða áhuga fólks, sérstaklega kvenna, að fara að taka sér nú til og gera, fara tilbaka aðeins í búningahönnun, fara að sérst sauma þjóðuleg föt, klæði, sníða fallegar flíkur, en ekki vera endalaust að eldast við einhverja danska tísku. Og standa bara í fæturna og skarta sínum þjóðlegu harfi. En hann er náttúrulega líka að hugsa það að breyta því. Hann er með hugmyndur alls konar breytingar sem hún finnst fara betur heldur en það sem komið var allavega.
Þannig að, og við þekkjum kannski þá sögu ágætlega, miklu betur heldur en allavega þessa hreinlætis postula byltingu sem að fór á stað miðja 19. öld. Og hún var virkilega áhrifarík. Og þarna voru líka heilbrigðis fulltrúar, þar sé að læknar, hjúkrunarfólk, sem að þá voru nýkomin úr námi með nýjar hugmyndir og það að koma ný lyf og það að koma nýjir möguleikar til þess að bjarga mannslífum. Meðal annars bara það að banna hundunum að sleikja askin. Það var svona einfalt ráð, sko, sem var hægt að taka upp strax. Og hérna, því að það var tölvöld mikið sullaveiki þarna. Og það var að völdum þess að hundarnir hefðu greiðan aðgang og beinan aðgang að hérna, askinum eftir að fólk borðað úr honum. Þetta litla rit hreinlæti hafði meiri áhrif í Skagafirði en annars staðar á landinu og allavega það mikil að konurnar í Rípurreppnum í Skagafirði segja að kvatningarorð Jóns Hjaltalín að stofna félag hafi vakið þær flestar að eiga fund þrátt fyrir að þessi nýlunda hér á landi að konur stofni félög. Kanski hefur það auki konunum í Hegranesi trú að Jón Hjaltalín getur í ritinu að hinnar tignuðustu konur í London hafi gengið í félag sem hafi gefið út fjölda af ritgjörðum handa almúanum hreinlæti og annað sem heyri til lífsins nauðsynja og hafi sem tilgang að opna augum manna fyrir því hvað skaðlegt sé og hvað gagnlegt fyrir heilsuna eða með öðrum orðum að reyna að láta þá hjálpa sér sjálfa sem jafnan sér affara drjúast. Þetta hafi óbúrið góðan árangur, segir Jón, þótt félagið sé eigi búið að standa lengur en síðan 1857. Þá segir hann, nema það félag sem í London vildi eitthvað styrkja þess konar félag hjá oss, ef það væri til. Eins ætti og hinar helstu konur í hverri sveit að tala sig saman hvort þær mundu ekki með samtökum geta stutt að ýmsu sem miðaði til að bæta hreinlæti í þeirra sveit. Það að vísu nýlunda á landi voru að konur stofni félög en það ætti alls ekki að hamla þeim frá að stofna félag í þessum tilgangi því að engin efi á því að þær geta komið miklu meiru góðu til leiðar í þessu efni en karlmenn en það hefur margur sá kvenskörungurinn verið að landi voru og enn sem verið hefur og margra tveggja kalla ígildi að viti og framkvæmt. Það greinlega mikil dygla hér norðanlands og hér í kringum Skagafjörð og í Skagafjörði á þessum tíma og þannig eru bæði konur og kallar að tala saman. Ég meina, það er ekki bara einhver kallaklúpur sem eru í þessar umræði. Þetta eru ungir menn, þrítugir menn. Ungir menn með nýjar hugmyndir og drauma sem að þeir vilja koma með heim. Og þeir eru líka að hugsa á nýjum bylgjum, þeir eru ekki allar hugsa um að verða bændur endilega og það er kannski svolítið nýtt. En hvernig var staða konunnar í þessu bændasamfélagi? Já, hún var raunverulega, sko það má bæði að segja að hún hafi verið mjög veik og líka sterk. Hún sterk að því leiti til að þær konur sem höfðu hérna, húshaldið innan hús, þær stjórnuðu sínum heimilum og því sem þar fór fram hélt upp í ströngu maga. Ekki síður en kallarnir. En það var umgengin í húsunum nauðsynleg, það var nauðsynlegt að halda upp í miklum og góðum aga til þess að umgengin væri bærileg fyrir þær sem það vildu. Svo var náttúrulega misjafnsauður mörgu fyrir með það, það er misjafnsmekkurinn á umgengina. En þær voru sterkri stöðu við ýmis verkefni sem að það snýra þeim sem voru raunverulega búið að þær voru búið að taka eða búið útluta þeim hvernig sem að það mora það. En þær voru til dæmis, og þarna verða að tala kosningarétt strax. Og meira sé að Sigurður Málari og Ólafur Ásti ræða það sín á milli að hérna, það ætti að hvetja þær til þess að fara að byggja kosningarétt. Þannig að frumkvæðið kemur frá körlum í því? Já, það veit maður ekki, sko. Hver er fyrstu til að segja þeim að konur þurfi kosningarétt? Í góð spurning, ertu með eitthvað það, kannski? Jón Sigurðsson segir við Sigurð í bréfi að konur geti gert óttalega mikið ef þær fylgir sér eftir. En því enginn er heitar í andanum eða réttara sagt tilfinningunum og enginn fylgnar að sér eða jafnvel klókari. Þannig að hann er raunverulega að hugsa ekki bara fyrir kalla samfélagi, heldur er þetta bara fyrir þjóðin allavega og þá konur þar með. En hann sér möguleikann í að því að fá konur með í slaginn
í sjálfstæðisbaráttunni og það sama gildir Ólaf þó að hann sannlega hafi nú ekki orðað þetta svona en Ólafur þegar hann skrifar Sigurði frænda sínum Ólafur Rási þá segir hann honum að konurnar í kringum hann sem þá frú Sigurlaug og fleiri þær séu mjög hérna, ákveðnar í að koma ákveðnum málum fram og það væri í fyrsta lagi að efla heimilshaldið og metnað og hreinlætis tilfinningu kvenna og kalla ég meina allra heimilismanna og sem sagt þannig að þau megi stolt að standa og allir sem að þeim allir sem að þessum heimilum standa sem að fara fram með þeim hætti að vera til fyrirmyndar. Konurnar í Hegranesi halda ótrauðar áfram dyggilega stuttar af körlum sínum og aftur birtist í norðanfara grein 28. oktober 1871 þar sem segir frá samþykktum þeirra. Til dæmis að venja börn snemma við starfsemi, að láta ekki óþvegna ull í kaupstæðin á haustin að koma upp vefstólum upp á bæjunum og að hver kona komi til næsta fundar með eitthvað það verk er hún hafi best unnið. Konurnar voru sammálum það tveimur árum eftir að þær stofnuðu kvenfélagið eða árið 1871 að nokkur árangur hefðu orðið og samþykktu því eftirfarandi uppástungur. Að láta kenna öllum börnum að skrifa og reikna, að reyna viðhalda þjóðerni, að láta konur koma upp matjurtagörðum á þeim bæjum sem þá vantar og að koma til næsta fundar með reikninga yfir tilkostnað og arð af ýmsum matföngum og innanbæjarvinnu. Að síðustu að stofna sjóð til að kaupa fyrir einhverja þarflega vinnuvél þegar hann væri orðin þess megnuður og var strax skoti saman 15 ríkistölum. Þau voru bæði Sigurlaug og Ólafur afar miklir, hvað maður að segja, tækni, getum valla kallaði tækni dellu fólk, en þau eru sko fólkið í Skagafirði má segja, það allavega eru ekki margir fyrir utan þau sem að koma inn með það sem nýjasta tækni og vísindi á þeim tíma, eins og hérna, saumavélina sem að hún keypti í kringum 1870 sem sagt ári eftir fundin er hún búin að kaupa saumavél. Hvaðan keypti hún saumavélina? Hún hefur sennilega komið frá Englandi af því að Ólafur hafði svo góð hérna, sambönd við Englandi gegnum sauðakaupmenn. Og þaðan fekk hún að því að talið er bandið sem hún saumar í búningin sinn sem er hér geymdur á þessu safni og er að sauma hann frá 64 til 7 á löngu áður nú fær greinin í hendur og það þýðir að búningurinn er allur handsaumaður. Það er engin vel komið að honum. Og fleiri búningur sem eru, hennar búningur sem eru til dæmis á þjóðminnasafnu, hann er líka saumaður fyrir þann tíma. Svo er hún að hvetja konur, það er mér skemmtilegt sko, hvernig hún er að hvetja konur og Ólafur líka á sama tíma að hvetja piltana. Að læra nú á þessi tæki sem eru komin og þora að kaupa þau. Og hún fer til dæmis í það að hérna, panta prjónavél frá Þýskalandi. Og þjóðhátíðar árið 1874 þá fær hún prjónavélina. Hún hafði hugsað sér að hérna, hafa konur með í samfélagi með prjónavélina en það hafði þorði enginn. Það þorði enginn hann að vera með henni? Það dróðu svo tilbaka, hafðu áhuga þessu fyrst en dróðu svo tilbaka. Hverjir að kenna heldur það? Ég veit það ekki, það er góð spurning en hérna vélin kom og allur texti á þýsku og hvað gerði konan, hún talaði ekki þýsku. Hún náttúrulega bara reyndi þangað til hún skildi og gat sett vélin, það var hægt að setja sér vélina saman og mér skilst að það verið hennar verk alveg sko frá A til Ö. En þessi kona hefði aldrei komist svona langt hefði hún mætt mótspyrna heima fyrir í hún sína. Hún hefði aldrei farið neitt sko ef hún hefði fengið mótspyrna heima fyrir. Það gildir flest. Já, því að konur voru nú geta fara mikið frá búunum eða búrinu sínu á fundi á þessum tíma.
Nei, þeim þótti nú við hæfi vera bara á sínu stað og heldur sér til hlés og það má eiginlega bara til dæmis benda á það að hún virðist ekki hafa skrifað þetta einasta bréf sjálf þótt að væri mörg bréf með hennar erindum send Sigurði málara. Búningana þegar hún, þeir voru í bígerð, þegar hún var að hanna og þegar hún var að reyna að fá útskýringu í honum, hvernig þetta vera og hvað hann hugsaði með þessu, þá var það Ólafur sem skrifaði fyrir hana. Maðurinn hennar skrifaði fyrir hana. Það má samt búastu því að þessi kona hefur verið skrifandi. En hún hefur ekki kunna við það. Nei, það er tíðarandi. Tíðarandi hjæltinni. En hvað gerist þegar þær eru búnar að stofna þetta fyrsta félag? Hvaða breytingar verða á högum, kvenna og fólks í að hér í Skagafirði? Það gerist mér fátt fyrst við áratugina. En þetta félag, eða þessi fundur, hann var til þess að fleiri konur í fleiri hreppum tóku sig til og stofnuðu kvenfélög sem þá voru kölluð. Og þessi kvenfélög fara flestu öll á stað til þess að efla heimilishaldið, til þess að efla konur í stöðu sinni, til þess að sjá farborða þeim sem minna máttu sín og taka þátt í svona samfélagslegri þjónustu sem þær raunverulega allar sáu á sínu heimili, skiljuru. En það er svona þessi samábyrgð og samtaka máttur raunverulega sem að kemur fram, þar geta gert fleiri hluti og öðruvísi og saman það náttúrulega sterkari aðlileiti og engum og sérilagi þegar þær fara fram í tilraun til þess að fá svona starra hlutverk og þá að fara að taka þátt í til dæmis opinberu fundum, halda ræður, fá að stjórna meiri í heldur en það hefði gert. Staða konunnar í bændasamfélagi 19. aldar var eingöngu innan heimilisins við búsýslu og barnauppeldi hjá giftum konum en ógiftar voru vistráðnar til sömu starfa og oftast erfiðari verka. Almenn menntun var af skornum skammti þótt lestrar kunnátta hafi verið almenn þótti meiri ástæða til að kenna piltum, skrift og reikning en stúlkum. 1877 þá er þetta komið svo langt í umræðinni hjá þessum konum sem þarna í Hegranesi og víðar að þær vilja bara prófa að setja upp skóla og 1877 býður Sigurlaug og Ólafur húsið sitt sem þá stóð í Ási nýtt timburhús til skólahalds og þá koma nokkra stúlkur meðal annars Sigríður sem segði var húsfrið á Reynistað. Þar var hún í fyrsta skipti fórun inn í svona samfélag ungra stúlkna sem voru að láta að læra ýmislegt. Og þá kviknar þessi áhugi að setja stofnu bara alvöru skóla. Þetta var svona einhvers konar farskóli fyrst. Hann fór á milli staða Skaffiski kvennaskólinn, hann fór milli fór á sig til Flugumýrar og svo framvegis fór svona það sem hægt var hísan. En þegar komið fram undir 1880 þá vill Sigurlaug bara byggja yfir skólan í Ási. Og hún gerir það. Hún byggir skólahús í Ási. Það er þetta hús sem við sitjum í. En það varð aldrei kvennaskóli. Og ástæðan fyrir því er svo að á þessum sama tíma þá eru húnvetningar og skaffriðingar að huglega það að byggja upp skóla fyrir stúlkur og pilta, sem bændaskóla fyrir drengina og kvennaskóla fyrir stúlkunar og ákveða skiptaðum á milli sín. Og húnvetningarnir draga kvennaskólan og hann settur upp á ytri eig. Og þá hverfur hann úr Skagafirði og bændaskólin honum er komið fyrir Hólum. Bæði kynin sitja jöfn með að skólahaldi þar að segja að strákarnir höfðu alltaf geta farið í skóla. En það var alltaf þessi skóli. Þessi bændaskólar voru svona nýjar á nálinni. Þarna áttu þeir að vera að læra á ný tæki sem voru komin. Og
tækni nýjungarnar sem Ólafur var búin að kynna fyrir þeim mjög ákveðið. Langa tíma, áratugum saman. Ef við rifjum aftur upp áhrif greifinjunnar og læknisins, þá fengu þau sennilega aldrei að vita hvað litla greinin hreinlætið hafði mikil áhrif. En það bara gaman að því, sko, og eins líka gat ekki Wilkinson, doktor Wilkinson átt að segja því hvað þetta skipti miklu máli þegar að komin Norður Skagafjörð með greinina, að þetta fór allt á stað. Og það mjög merkilegt. Mm. En upp úr þessu öllu sprettur kvenfélag Ríperhefs, elsta kvenfélag landsins. Upp úr þessu. Þessum rótum í raun og veru, eða jarðvegi. Já. En kvenfélagin hafði svo þennan, þau hafði það langan aðdraganda og þetta er þó, það er mikið eldra heldur en sko, þessi fundur sem fer þarna, þessi fundur sem það er halda konurnar í Herrenesinu, hann hefur greinilega, þeir hafa greinilega mikil áhrif. En það er eins og það þor ekki alveg á stað strax. Það er ekki fyrir á 9. áratugnum sem kvenfélagi fara að spretta upp og 9. og 10. Og svo bara í byrjun 2000 aldar. En þá komin svolítið önnur hérna hugsun í kvenfélagin og það sennilega helgast að því að á þessum sama tíma eru heilbrigðisstéttirnar eflast og þær eru að leggja mjög mikla áherslu á heilbrigði, hreinlæti, sápunotkun, bólusetningar koma einhver tíman hátta í kjálfarið og svo framvegis það eru hérna það taka það upp svona eins og framhald af þessari hérna, heilbrigðis og hreinlætisbyltingu konunnar og fylgja henni mjög vel eftir og fara yfir í meiri svona umönnun og þjónustu. En í Ási var talað þjóðerni, íslenskt mál, klæðaburð, tæknovísindi, betra heimilis, hvað maður að segja, tæki og búnaðartæki. Sem sagt allt sem að gat bætt búskapinn, heimilishaldið, lífið, tilveruna, auðgað andan, verið hérna uppspretta visku og metnaðar, alls sem hétt menntun, það var miklu meira rætt þar. Auðvitað var þetta rætt líkið kvenfélagunum seinna, en með öðrum tól, verðist þeirra. Undir háu hamra belti hafði drúpir mikil rós. Þráir lífsins vænga býtir, morsins ír. Þá færum við okkur til nútímans í Hegranesinu, inn í félagsheimilið og hittum nokkrar kvennana sem nú starfa í kvenfélagi Ríperhefs. Hjartas láttin rósin mín, er kristallstærir dagar frottar, drjúpa mín. Skildakallar og bara líka fjölskyldutengslin að halda þessu áfram og líka áttu því að hérna, mamma var í kvenfélaginu og henni fannst það mjög mikið starf og ég ólst uppi að kvenfélagi væri bara mikið og skemmtilegt og æskuminningin er þannig að það var allt skemmtilegt í kvenfélaginu og maður stundum langa að fara með þegar mamma var að fara til dæmis og jólin þegar að hittust, svo er ég búin að lesa mér til núna, þá hittust þær á Sveitabæ með allar með einhverju smákökur og smakk. Þannig að maður fyrt pínutár augun þegar það var burt. Mamma var búin að standa á bak allar daginn og fór svo bara burt með á fund. Það er kannski eitthvað svoleiðis líka sem að, skemmtilega minningar sem að maður hefur, og jólabölin eru mjög, og spilakvöldin satt maður hérna og spilaði við alla eldra fólki og frá sig okkur og fleiri. Það var náttúrulega mjög glæður að maður fekk einhvern vinning og svo þess. Hvernig hyggstu að halda félaginu áfram? Hvað langar þið að gera með þetta félag? Herðu, við erum semst ennþá alltaf að móta okkur. Það er kannski
aðeins hérna er erfiðara núna, það ekki eins mikið að svona bakstur og eitthvað svo leist að meira að konuna vilja gera eitthvað fyrir sjálfa sig og gera eitthvað skemmtilegt saman líka. Þannig að við ætlum að halda því áfram, við erum búin að vera að gera konfekt saman en við höfum líka steikt laufabrauð og gert skemmtilegt kvöldstundu því sem við seljum og svo höldum við jólaballið, höldum því áfram í þessu húsi með gamla jólatréð og allt saman. Fengum okkur reyndar nýtt skraut aðeins á það en það er bara búið skemmtilegt. Svo alltaf vinnuvakan sem öll kvenfélagi Skagafjörður stundu saman annar sunnudag í mars. Við vinnum að því og einnig förum við alltaf heimsóknum dvalarheimilið í mars. Þannig að þetta er svona blanda af því að gera eitthvað fyrir sig og saman með konunum og líknar félag. Já, já. Við eins og seinasta ár vorum við meina erfidrykju og við höfum alveg gert reynt að gera eitthvað sem að, það líka skipti máli. Mér þætti gaman bara að leggja fram að hafa einhver kynningu með sveitin okkar. Þetta er mjög finnst hegrannir sem hefur fallist stöðum í Skagafirði. Þannig að fólk geti ekki sundarsúnt. Við erum búin að tala það að hafa einhvern tímann kaffihús. Við erum nefnilega, þegar við heldum upp á 145 ára ámálið, þá vorum við pínum svona kaffihúsa stemningu. Við vorum svona gamla dúka og svona hérna á borðunum. Okkur fannst þetta svolítið huggulegt. Þannig að kannski eigum eftir að láta þann draumur að hafa einhvern tímann kaffihús dag hérna og svo leis. Og saman þannig. Langar ykkur í fleiri konur í félagi? Já, endilega. Það er alltaf allir vel. Maður er alltaf að veiða, maður er alltaf að segja frá. Hvenær gekkst þú í kvenfélagi Ríparhjálps? 1971. Og hvað var til þess? Það var nú eiginlega það sem að gerði það. Náttúrulega mamma mín var í kvenfélagi og var lengi formaður. Hún var nú mikið kvenfélagskona. Hún auðvitað svona ítti á mann. Þegar ég var flutt norður þá vildi hún nú að ég færi félagið. En aðal ástæðan var nú eiginlega svo að það átti að vera prjónanámskeið, svona kenna prjóna lopapeysur, sér í Reykjavík. Og það var eiginlega svona það sem gerði það, mér langaði svo að fara á það. Og þá þurfti, það voru bara fyrir kvenfélagskonur, ég þurfti þá að fara í kvenfélagið sko. Hvað var það sem svona sameinaði ykkur konurnar hérna í Ríparhreppi á þessum tíma? Var það samveran í kvenfélaginu eða hvað var það? Já, ég geti nú bara alveg trúa því það hefði svona styrkt minnstu kosti mikið svona böndin, svona vináttu böndin. Og það var náttúrulega alltaf haldni nokkri fundir á ári og svona bara til skiptis heima hjá konunum. Hvað var svona stæðsta verki sem þið réðust í? Já, svo það var náttúrulega að fara að byggja hérna félagsheimilið sem við erum í núna. 1970 var haldið farið að byggja þar hérna og við vorum svo djarfara, við ákvaðum að gerast hérna, eignar aðilar að hluta. Já, við ætluðum alltaf að geta haft aðstöðu hérna og svona, þannig að 10% eigum við semst í þessu húsi. Og hvernig fjármögnuð er þetta? Já, það var bara verið að, það var nú líka náttúrulega mikið vinna, sko, verið að kannski hafa menn í fæði sem voru að byggja og svo var náttúrulega verið að reyna, eins og Sigrún sagði, að gera eitthvað svona til að safna. Þannig að við keyptum svona í eldhúsið, sko, leirtau og allt svona eldhús áhöld og gardínur og þar voru saumaðir hérna og settar fyrir glugga og svona ýmislegt sem að þurfti. Þannig að það eru mikla tilfinningar til þessa hús. Já, við vildum nú helst alls ekki missa það. Nei, en stóða einhvern tímann tæft að félagið, já, er þið reynilega myndið lóknast út af? Já, við vorum farin að hafa daldið miklar áhyggjur. Hvenær? Já, það var nú, við vorum svo sem búin að vera með það svona undanfarin svona örglega kannski 10 ár eða eitthvað. En svona þraukum nú alltaf. En það gekk engin kona í félaginu í mörg ár, bara alveg 20 ár eða eitthvað, þú segir. Ég er nú gælum með það samt að reynu. Af hverju heldur það að verið? Ég veit það ekki alveg, Þær virtist ekki hafa áhuga fyrir því og svona fannst þetta kannski einhver
bara hvaðir. Kynnslóða skipti. Já, það var eins og þessar ungu, þeir mjög sannlega fundist við erum orðna svo gamlar hinar, það ekki, menn aldrei þetta verið neitt spennandi. Já, en getur það verið það að það sé, þessar hvaðir að vera að afla peninga og svona sem eru fráhrindandi? Eða hvað það getur verið, það verið svona kannski sumar að tala að vera endalaus bakstur og svona, það var nú verið náttúrulega svona, við vorum með jólatrið skemmtanir alltaf og þurftum þetta að baka fyrir það og svo vorum við stundum með kökubasara og selja þetta til að fá einhverja peninga. Við gáumst nú ekki upp en við vorum samt að verða svolítið svart sínar. En þá hérna, já, þá svona tókuð þarna nokkrar ungar konur sér saman og sáu þetta þegar við fórum svona í táðar og sáu að þetta var nú ekki gott að láta þetta lognast út af. Þannig að þær komu þarna bara nokkur margar þarna fyrstu tvö árin eftir að byrja að koma, sko. Og nú eru þær bara orðnar rúmlega 20 í félaginu. Og framtíð félagsins bara björn? Já, ekki sé betur. Sigrún, hvað manst þú langt aftur í sögu Kvenfélags Ríperhreps? Já, ég man eftir þessum stofnfundi að Hamri 18. mars 1951. Var þá félagið endurvaki? Já, þá var það endurvaki. Hafið það legið í dvala í einhver tíma? Já, já, þó nokkur ári, það var eiginlega ekki vita fyrir víst. Það fundust engar skriflegar heimildir fyrir því hvenær það var. Og var ekki almenn vitneskja það að það hefði verið starfandi félagið? Það virtist bara ekki vera. Einhvern veginn lagað. Mm. Og þetta 1951, þú ert hvað gömul þá? Já, ég eitthvað rúmlega títug. Já, og hvernig var það í tísku þá að vera í kvenfélagi? Já, það var nú, jú, ég held að hann verið orðið þannig en það var nú bara, maður heyrði svona að fyrst eftir að gamla félag var stofna þetta verið kallaði pilsafundir hjá konun kallan og þótt við snóum já við þurftum nú náttúrulega að afla okkur einhvers peninga til þess að geta starfað eitthvað og hvað gerðum við? Og já við fundum upp á kartöflurækt já við fórum þar skiptust á að leggja til útsæði og konurnar og svo bara settum við niður og ég sé okkur ennþá fyrir mér þegar við kóksveittar og moldugar römbuðu með kartöflupokana. Á haustin? Já, þegar við vorum að taka upp. Og hvar selduðu þetta? Við seldum þetta til einhverja félaga, sem mann það og já, já. Og fengu þó nokkuð að peningum? Já, eitthvað, svolítið svona. Og hvað gerðuðu við peningana? Já, við, hvað ég að segja, það var ýmis brýn málefni sem að lágu fyrir náttúrulega. Það var verið að byggja sjúkrási og sörfrúki þá og við gáfum í það og við styrtum Vestmannaeyjagosið og við hlúðum að kirkjunni og Ríp og ýmis konar bara svo margt sem að það var alltaf náttúrulega verið að biða mann styrka eitthvað og já og ef að fólk veiktist það mikið að þurfti að fara út til læknis, þá lögðum við pening þar í. Þannig að þetta var mikið líknar. Já, mjög. Já. Það var það. En þú ert með langa reynslu, þú hefur verið, já. Þá nú ertu búin að vera hvað yfir 60 ár í. Já, það ætla verið ekki 65 ár í voru, eða já. Mm. Og hvað hefur helst breyst á þessum tíma, finnst þér? Það er nú æði margt. Nú eru konurnar farin að gera meira fyrir sjálfa sig. Mm-hmm. Það gerðu. Það var eiginlega bara ekki inn í myndinni. Nei.
Hvað var það mesta sem að kona gat gert fyrir sjálfa sig? Já, þær fóru kannski einhver smá ferðalög og svona. Mm. Já, svo, já, við vorum að, við höfðum spilakvöld og við vorum með basartis, afla peninga. Það þurfti þá að búa til handverki? Já, já, við gerðum. Þið gerðu það sem er auka tímanum? Já, við vorum bara alltaf afskaplega svona samheldnar og mikil eining alltaf í félaginu og afskaplega Já, góðar minningar það, hvað var gott að vinna með konunum.